Mba'éichapa, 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 péina, kóina, na'ãme ajúma, aguerúma peẽme pende programa, ñande programa hérava hína, Ka'ay ha Torado hermano-kuéra. Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel, táva Fran, Itapúa, Paraguay guive, péina jepytasóma penendive, ame'ẽvo peẽme peteĩ abrazo rompe espalda mante, péicha ñamoñepyrũ ha jaharei jeýma hese ñande programa tujaite Ka'ay ha Torá japeikuaapáma oĩ ryke'ykuéra. Aguyjéke enterovetévape pemboúva pene ñe'ẽpumi, pene ñe'ẽ jehai ha jajapóva oñondivepa guasu péa ko programa. Aguyjéke pehesajopy, pehesakutu ha pembouháre pene mensajitomi más 595 985 162 975 ñande pumbyry ñe'ẽ ñe'ẽmbyry popegua. Péape ou ñande hína ko mensajemi. Péicha avei ñande aguyje Roe Sergio, nde ha ne familiakuéra enterovetévape avei péicha jaguataháre oñondivepa ñepytyvõ guasúpe ha pejapoháre avei upépe hína péa ko techara'ãngamýi jahupi hag̃uáicha ñande Facebook-pe, jahupi hag̃uáicha YouTube-pe, ohóma WhatsApp-pe, Telegram-pe, péicha rupi tamosarambi hína pe videomi de Ka'ay ha Torá. Péicha avei oho hína ñande ñe'ẽpu isarambi ytupepóre audio rupi ha Roe Sergio avei omosarambi pe mba'e opa rupiete hína. Ha avei enterovéva oĩva aty guasuháipi ojapoháipi grupo lo mitã, grupo de WhatsApp-pe, grupo de Telegram-pe, ohupiséramo lo mitã ndaipóriete voi problema. Ñamosarambi katu ko'ã mba'e porque opa lo mitã hína, la opayséva opáyta. Jarekopaite evidencia, jarekopaite prueba, ni oĩ pe dudáti, pe jiurénte ma'erã. Cualquier duda'i perekóta mba'érõ pehendúrõ péa ko programa pehendu ramo ramo hína. Pejeruréntema, más 595 985 162 975. Ñaime hína ñañopytyvõ hag̃ua lo mitã ha'etéma hína. Edición número 280 lo mitã maimiatemína cha. 280 de Ka'ay ha Torá, 20 más ha listo más. Ya guende'íamo otra cosa lo mitã. Ay, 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 gustoite ogaina 280 jahopyty jaháo. Oita, Pastor Sergio he'i hetáma isyva iry'ái porã ñanendive ha omyapesãiva ko tembiapo. Ahecha edición capítulo 5 de Juan ojapo jeýma hína kuri. Facebook-pe, YouTube-pe, Facebook-pe ha upéi jaikéma YouTube-pe. Aguyje Roe Sergio a compartir che upe ahí kuri. Pe lo mitã pejopýntema la serie de mba'éicha tio he'i ra'e la hecha la itítulo de capítulo 5 de Juan hína malicia. Ha upépe nde ejopy peve ha completo capítulo 5. Desde el versículo 1 a moite jaha amo 47 pe opápe. Ha ijuelete, qué categoría de servicio Pastor Sergio, o sea, ya guémante opaga ñande, opaga nde ko'ã mba'e. Sí, nde bárbaro. Oĩetéma upéicha amo. Este, sí, jarahakáina ñande, ñande evidencia ikuéra prueba ojyvure ko lo mitã. Oiko la pregunta. Ha he'i oĩ che lo mitã jahavénterõ hese hína. Hetaiteive oĩtaha opága hína porque oĩ ja otiritiríma hína he'i ojekapotaite hína he'i oĩ alguno. Qué peacha. Ña iporã hag̃uánte la jajeka. Sí, ya hay grupos que están, congregaciones que están ahí a anga, angaite angavépe. Alguna cosa nema ohasa osẽ de la duda ha ya jaháma hese ko tape potĩ porãme hína. Sí, va a venir más. Tenemos evidencia, jareko heta hermano ya forma grupo hína ya opáyma lo mitã ocambiáma la ijerrorekuéra doctrinales, ya alguno corregí la bautismo y bueno, este javy'a péicha ramo ja oĩ resultado. Nañamba'apói ñandejehegui aénte, ndaha'éi ko'ã porque oñantoja che ni Pastor Sergio-pe ha roinventáta peteĩ doctrina ndaipóri opáma ko la itavýa. Nde nembotavymo'ãi maveve la péicha jeje rupi he'i la palabra rupi ndéma ndaehovevéima mavépe. Oñembotavýa ndémango la oĩva. Así es que ndikatúi lo oĩta he'i no ombotavypa hapichápe ndaipóri ndahasyetéi la ombontavy hag̃ua. Iñarandupa ko lo mitã. Sencilloitei ova ñahendu, ñaanota la versículo bíblico, jaheka, japorandu, jainvestiga, ñaindaga, jajeipyguara ha jatopáta cierto. Oĩmba la evidencia. Ha'etéma hína. Bueno. Eh, día de oración, ayuno, vigilia. Eh, nde eruka nde la nde la nde peticionemi. Ya, ko'ág̃a roime con algunos grupos en ayuno y oración hína por 10 días hína. Eh, ha este aprovecha upépe eruka hína la nde peticion'i ya ora hag̃ua nendie. Ha en el nombre de Yahoshua HaMashiach og̃uahẽta péa ñande Ru teete jaguepoitépe ñande mba'ejyuremi ha ñaha'arõntema resultado según ivoluntaite aja. Oĩetéma. Eh, perukasemi og̃uahẽ pende ofrendami, pende ñepytyvõmi, péa ko ministerio, maymáva pende servidor-pe. Eh, ha péa ha'e ko número japeikuaapáma voi. Billetera personal eh, hína péa ko número. Eh, para billetera personal he'i ave este lo orukase la iñofrenda. O comuníquese a este número. Bueno. Eh, bueno, algunos he'i de ñañecomunicána en privado. La este mba'éicha ikatu jajapóva lo que tienen tigo. Y quieren quieren ayudar a este humilde servidor, ¿sí? Bueno. Jahágui hese upéicha ñane comentario mba'éguio japyta ra'e. Eh, Andrés Andrés eh, responde. Bueno, y Felipe, bueno, pa che ko péa aclararme voi. ¿Por qué, si, ¿Por qué Andrés es el que responde siendo que la pregunta fue dirigido a Felipe? No. Eh, ñandéngo jaaclaramos upéva kuri. Creo que fue en el ñañepyrũre oĩ ha'e hag̃ua Felipe-pe vaicha con la pregunta ha'ete la hi'añónte, pero ñandéngo jajapo hína ñamaña hína dos evangelio jaipuru hína ko'ág̃a. Jastudia Juan, pero jaipuru ko'ág̃a avei Marco ja'ékuri. Marco capítulo Marco capítulo 6 pio ja'éra'e. 6:30. Eh, 30 tenonde gotyo. Ha ikatu hag̃uáicha ja jaikuaavemie mba'épa la oĩ aja. Entonces jahecha, sí, eh, tenés razón, la pregunta en, en Juan fue para Felipe, pero eh, leyendo un poquito Marco también vemos que oñemyangekói lo mitã. O sea, Felipe, pero a través de Felipe la pregunta era para todo, porque enterovea ohasáta la prueba, ndaha'éiko Felipe-nte. Ya explicáma kuri mba'épa la Felipe-pe posiblemente la ha'e oreko la mente administrativa, ya oreko en mente la más o menos ingreso-kuéra, umía según llena jekogua noĩri la Biblia. Son conjeturas. Bueno, pero lo que está en la Biblia es, sí, Andrés también respondió. Jahechami 8, 9, Juan 6, verso 8. Uno de sus discípulos, Andrés, ah, venga, hermano de Simón, ah, Simón Pedro hermano era, le dijo, aquí hay un muchacho que tiene 5 panes de cebada y 2 pescaditos. Pero ¿qué es esto para tanto? Pe oñemboja mitã Andrés ha he'i, avengo oĩ peteĩ mitã'irusu oguerekóva 5 pan ha mokõi pira'i. Pero mba'éiko ojejapóta ko'ã michĩeterei niko ko'ã la hetaiterei gentekuérape ñamongarupaitéta vamo he'i voi. Upémarõ Yahshua he'i chupekuéra pemoñenóna ko'ã gente. Pe aexplikáma kuri lo mitã oikuaase ndaha'éiva omboguapy'arã kuri, pe ajaexplikáma kuri mba'érepa la ojepuru pe la término hagan acostar, nde'íri hagan sentar. Bueno, ha porque había qué cosa he'i había mucha hierba en aquel lugar, muchos pastos. Así que se recostaron 5000 hombres. Entonces ahí vemos la posición de alimentarse, oñemoĩ, ojekoloka oñealimenta hag̃ua, okarúta he'i, oĩta la pépe ja ja omopirĩpirĩma los discípulos verá. Ha kuándo oikuaái la oikóta ñande jaikuaapáma, ha kuándo ndoikuaái. Pepe peje chupekuéra tojekoloka okaru hag̃uáicha ñande ja ñane ñane ñe'ẽme. Ha mba'e pio la oiméne okalkula hivi ra'e aja. Mba'éiko, mba'éiko ojehu. Cinco pan ha dos pira'ípe ha oipota ko'ã 5000, bueno. Améne upépe oñeprendéma chupe la lamparita. Alguna cosa ojesucedéta porque la el Mesías he'írõ chupekuéra, bueno, peje chupekuéra toñeno, toñeacomoda, toguapy ñeno ja'e chupe jantende hag̃uáicha. La okaru hag̃uáichape ja por lo menos upépe ha'ekuéra ja opáymanera. Ah, pues oikóta algo he'íta mante oĩva. Si se trata que el Mesías da la orden es por algo. Este 200 denarios ha cinco panes ha dos pira piko oreko. Ha mba'e oiporúta Yahshua ápe? Oiporúta umi cinco pan ha umi dos pira'i. Ndoiporumo'ãi la plata. Vemos que el Todopoderoso cuando va a actuar muchas veces nañapensái ha ndarekóivo, pa heta veces ja hetáma lo oĩta okomenta péva la mba'éichapa ja ñande la japensaitei la plata-rente. ¿Por qué? Porque normal upéva, porque todo se, se mueve en base a dinero. Entonces, pero vemos también que para el Todopoderoso no es todo dinero, sino oreko recurso suficiente ikatu hag̃uáicha ñande provee de alguna manera, de alguna forma. O sea, anínte la emo'ã la, bueno, ndaipóri la plata ha ja opáma la. Entonces, la fe, la confianza en el Todopoderoso, que a través de la de su Hijo amado, y en el nombre de su Hijo amado, ikatuha ojapo ñande rekovépe ñandéve g̃uarã grandes favores, que vale mucho más que el dinero, mucho más. Ñande ni jarekóramo la plata la heta mba'éma oiko salvación voi ndatuijojápa. Ha ani mo'ãti la nande plátairõ ja opáma la mundo, opáma la vida. Yahweh oproveéta, ha'e oikuaa mba'éichapa ojapóta nde reko nde jerovia, confianza, esperanza, obediencia. He aquí pongo delante de ti la bendición y la maldición. Nde reobedecéramo oĩta bendición nde vida-pe ha nde redesobedecéramo oĩta maldición. O sea, por un lado avei la nde, la nde jeroviápe ryke'y oakompaña omoirũarã la nde obediencia. Ñamoĩramo ñande parte lo mitã. Mávapa ñañombotavýta, mávapa la che ha'éta peẽme no eroviamínte arã ha ñaoĩma. No, no, no. Ñamoĩna ñande parte. Sabemos que bíblicamente la bendición también viene por obediencia. Y si se trata de obediencia, quiere decir que ñande ñamoĩha ñande parte. Ndaha'éi la eroviánte ha jajesucedepáta no, jaku'éna lo mitã, jajapóna la jajapo arã, jaobedeséna la jaobedece arã. Eh? Ha upéi jajerovia ha ñaha'arõ la misericordia. Sí, va. Hay que poner nuestra parte. Acá vemos muy bien la parte, jepe ndaipóri tanta confianza inaguri, bueno, aparece ahí cinco panes y dos pescaditos que era parte de los seres humanos, 200 denarios también era la capacidad que tenía ahí la congregación, fuera del poder del Mesías. Pero ahora van a ver que el Todopoderoso, el Padre Altísimo, usa a su Hijo, y estando la presencia del Padre y del Hijo en nuestra vida, en nuestra casa, en nuestra familia, que es para la primera congregación del Todopoderoso, la ñande familia y la ñande Mba'éichapa allá la, con pocos recursos siempre podemos avanzar increíblemente. Ojopytýta, ojohopyty, oje ndajahasamo'ãi la miseria lo mitã. Chéko por experiencia también, a veces o sea ja hembe'ýrema vaicha aĩ atégu, a veces será posible pe maiko'ẽise ahí. No, upépe ñaconfia. A veces o sea ndaperoviamo'ãi aabri la che heladerami che amigo ha hielo la oĩa. A veces fotografía che moĩ aenvia la mitãme grupo-pe jahecha no ndoku'eimípa corazoncito ha ja noroviamo'ãi lo mitã. Ha atĩ aĩ la upéicha aiko hag̃ua. Ha socorro ajerure al Padre, ajerovia hese, aguerovia, añeha'ã amoĩ la che parte. Aikuaa oĩrõ che ndaha'éingo por mis méritos, ndaha'éi la nde rejapóvare, pero emoĩ'ã la nde nde parte la okorrespondéva. La Biblia-pe he'i nde eku'é'ã, la Biblia-pe he'i nde ejapó'ã, la Biblia-pe he'i nde eroviá'ã, la Biblia-pe he'i nde eobedesé'ã la mandamiento. Ha ejapóna, ha upéi ejeplagea. Ha upéicha che. Ha che amigo mi ndofaltái pe horaitépe siempre oĩ a veces roguapypa la mesápe ha oĩ hína la ja'u va'erã. Ha bárbaro, qué tremendo, que apensa ame'ẽ la gloria y la honra ha aora pe mesápe che familia-kuérandi rovy'apa. Ha péicha ñande agradecido va'erã. Ha'e ojapokuaa hína heta irrecurso ñande papá querido, ko'ýte jajeroviárõ hese ha jajevalemírõ hese ita'ýra rupive, jahechaháicha ko'ápe mba'épa ojapóta ha ha'e ojapo Yahshua omoñenoka, bueno, tojekoloka hikuái okarúta, jame'ẽta chupe la ho'u va'erã. Tremendo péa. Entonces, jaikéma hína pe versículo 11-pe, he'i Yahoshua tomó los panes y después de dar gracia los repartió entre los que estaban recostados. De igual manera repartió de los pescados cuanto quisieran. Guatamína che a'ána. Péa Bímbe jaleína. Entonces el Mesías dijo, Haced recostar a la gente, y había mucha hierba en aquel lugar, y se recostaron como el número de 5000 varones. La Reina Valera, 5000 varones, hombres y bueno. El número y coincide, ha varón ha hombre lo mismo jeýnte. Oye, jajeplagea hag̃ua. El Mesías tomó aquellos panes y habiendo dado gracias los repartió entre los discípulos y los discípulos entre los que estaban recostados, asimismo de los panes cuanto, de los peces cuantos querían. He'usehápe, maimietemína sea. Ahí está la grandeza, el milagro inexplicable para la ciencia, para el razonamiento. Inclusive algunos salen he'i péa ko parte este, no es algo real, sino que es algo para inducirnos a creer que el Mesías era el Hijo del Todopoderoso. Pero che arovia, che arovia. Heta hetaiterei la comentario oĩ. Ha entonces la che aroviáta, aroviáta, aroviáta ha'e la Hijo del Padreha. Ha entonces ndaroviamo'ãi la el Padre ojevale hague la ita'ýrare ha la ita'ýra orekoha poder-vio. Acá está el trabajo en equipo del Padre y del Hijo. Acá si vos deshonrás esta obra del Hijo, nde deshonráta al poder del Padre, porque el Padre ojapo por el Hijo. Por medio de su Hijo está haciendo él esto. Respondiendo un poquito acá a lo que preguntaban si este milagro no es una muestra de que él podría ser el Padre. No, hermano, no. Este, upéva ñande ñande vieja tradiciones-pe ñanembo'e hikuái upéva. Pero obviamente no es el Padre que él dice, él porãmína, upévare che alee jeýta peẽme Reina Valera, porque che interesa upéva pe parte. Aikuaa che arreconoce hatã'i ko péva ko doctrina oĩ hína que Jesús es Jehová hína. Pero ápengo iclaroitei ñande ahí pe versículo 11-pe. He'i, y Reina Valera-pe he'i, Y tomó Jesús aquellos panes y habiendo dado gracias los repartió entre los discípulos y los discípulos entre los que estaban recostados, asimismo de los peces cuantos querían. Ahora, y tomó Jesús aquellos panes y habiendo dado gracias, upéva ñande ndajakalkulái la iprofundidad. Ñande g̃uarã, gracias por este pan y pe amóa, no. Ñande mismo jakalkula, ñande ñame'ẽrõ gracia por un alimento, mávape jajedirihi, máva la proveedor del alimento. Ahí, ahí obviamente se sabe que el Mesías, como hijo, se estaba dirigiendo al Padre dando las gracias. ¿Eh? Ha'e, si no he'íta, bueno, yo, el Todopoderoso, voy a multiplicar, pero él no dijo eso. Gente, ha'e nde'íri upéva, ha'e en ningún momento noñeidentifikái que él era el Padre. Sino, péango peteĩ señal ikatu hag̃uáicha ñandéko ñantendevaipa. Todas las señales que el Padre hizo por medio de su Hijo fue para que se reconozca que Él es el enviado y el Hijo del Padre. No es para que ñande ja'e hag̃ua ha'éko la el Padre. Ñandéko ñantendevaipa la señal. Ya tergiversapa. O sea, ninguno allí de lo que está, ni siquiera los discípulos, nadie, ni peteĩ nde'íri, wow, omultiplica pan péa ha'e la el Todopoderoso. Mavave nde'íri. Máva la he'íva upéva? Doctrinas humanas, religiones, denominaciones. Pero lo que estaban ahí, nadie dijo, este es el Todopoderoso. Ndetopamo'ãi ninguna parte. O sea, Che upéva siempre heta veces la acalcula ja la mba'érepa la Biblia nde'íri la acontecimiento-pe nde'íri la ojerrelata la hecho upépe nde'íri, la gente oĩva ku upépe nde'íri, la discípulo nde'íri, ha ñande si ja'ese, no, péa tal cosa. O sea, moõta ñag̃uahẽse la péicha, o sea, jahejána péa pe costumbre ha jaheja toñe'ẽ la palabra. Ani ñamoñe'ẽse ñande la palabra, ani ñamoĩse la upe acontecimiento pe cosa que nde'íria. Por ejemplo, el decir acá el que, el que bueno, aunque péa oporandúnte allá, pero che aikuaa mba'érepa oñeporandu pe'ã, porque sí, tiene razón, siempre se enseñó esto. Aquí vemos el poder que él, solamente el Padre puede multiplicar y le atribuyen la, la, que el Hijo es el Padre. Entonces, péa repy'ápe oporandu, si péa ko señal pa nde'iséi ñande ndohechakáiva ñande hína péa rupípa ha'eha la el Padre. No. No se confundan. Sino que, entonces todas las señales que él hace va a ser porque él es el Padre nomás, vio. Entonces, ¿dónde va a estar la señal del enviado del Padre? ¿Dónde va a estar la señal? Por eso que oñe'ẽrõ umi, ojediscuti umi judiokuérandi, ha he'i chupekuéra, Ndaperoviáingo la che ha'éva, ndaperoviáingo la che óbrare, ndaperoviái. Mi Padre que me ha enviado, mi Padre, mi Padre y mi Padre. Ha nde ñande jatopapaitéta Juan-pe todo mi Padre, Padre, Padre. Jahecháta hína ág̃a jaha hese hína. Bueno. Pe ajeexplicaimi michĩmíntema porque hetaiterei vécema pe ajame'ẽ la ñande parecer ñame'ẽ versículo bíblico entero. Y sé también que hay personas oñeengancharamo la ñande programa-re ha bueno, irraro chupekuéra uno dos veces ramo ohendu ha peheka ka'ay ha torá lo mitã YouTube-pe. Peikuaasevéramo, petopasevéramo la información. Bueno, este, bueno, el recurso, claro, el Padre es creador por sobre todas las cosas, creador, y el Hijo también tiene la posibilidad, con el permiso del Padre y con el poder que le dio el Padre, el Hijo también puede crear. ¿Mm? Entonces, ¿qué es lo que sucede ahí? Que mba'e la versículo 11? ¿Mm? Increíblemente ante todo cálculo humano, Mesías oipuru aja oĩ tres recurso oĩ ha ha'e oipuru uno ha ndaha'éi oipuru dos nga'u, pira ha pan, ha ndoipurúi la plata. Mba'e ojapo? Oconfia en el Padre, Upe omopu'ãvo upe pan oñemongeta con el Padre, oora con el Padre, ha el Padre ome'ẽ la poder creador y multiplicador. Ha upéa, este, pe poder multiplicador oacciona, ha upéva pe pan cinco oĩagui osẽ jey hetaiterei, oñemultiplica para 5000, ha upe dos pira oĩagui oñemultiplica para 5000. Ha anive peporandu chéve mba'éichapa científicamente umíva ndaipóri oexplica peẽme. Ápe ja oikéma la fe, compañero, ápe ndaipóri teología. A veces ni atumo'ãi ha'e peẽme, ha bueno, oñepyrũ la pan operde la i molécula ha oñepyrũ la imolécula ojesubdividi ha Mba'éiko la ha'éta? Qué bárbaro, o sea, no, se multiplicó, ¿qué querés que te diga? Se multiplicó. La multitud quedó satisfecha, ndaipóri opyta useve ko faltapa ko, no. La provisión, la provisión, mba'éichapa allá, la multiplicación, el poder creador, generador del Todopoderoso, operando por medio del Hijo, o sea. O sea, upépe ja ohechakáma, upépe ja oñeme'ẽmarã en cuenta hikuái, wow. Péango ko ndaha'éi solamente peteĩ enviadomínte peteĩ, no, péango Nevado oreko poder del Padre, está en comunión con el Padre, realmente péa ha'e la Mesías, o sea, okonfirmave lo mitãme mba'éapa ha'e. O sea, para ellos era interesante eso. Ha ñande g̃uarã gua'u no. Confiar, creer, confiar en el Hijo, que es el mediador. He'i apóstol Pablo muy claroitei, Primera Timoteo 2.5 vengo he'i, hay un solo mediador entre los hombres y Elohim. Yvypóra mbytépe oñemoĩ ha Ñandejára Yahweh mbytépe oñemoĩ hína peteĩ Yahoshua HaMashiach hombre he'i. Ha ha'e ointercede, ha'e ombohasa. Ñandehegui al Padre ombohasa la ñane peticiones, ombohasa la ñane oraciones, ha'e rupi og̃uahẽ la ñande ruego. Ha del Padre oúta bendición ohasa jeýma chiapóipi. Entonces, la misma cosa osucede upépe. Con la diferencia de que el Mesías estaba allí. Ha ko'ág̃a ñande ndajahechái chupe, pero todas las bendiciones, ani peimo'ã la bendición peẽ perrecibía, no porque che aora, porque che ayuna, che alee la Biblia, che ajeporta porã, che che perfecto, pejehejána che la Sanchégui. No, acá también, por un lado. De ejapopaitéta umi yo no digo que no hagan. Ejapóta, pero Mashiapo rupi ohasa jey hína la nde, la nde diligencia, espiritualmente hablando. Eh? Ha upéa oaceptárõ el Padre ha upe Padre opoi jey la ibendición ohasa jey por mano del Mashiach. Péicha omba'apo ha'ekuéra, péicha ñande jarovia. Y ahí vemos que hay dos seres distintos. ¿Mm? Cualquier cosa que pidiere a mi Padre, pedidlo en mi nombre. 14:26 jatopáta hína Juan-pe ág̃a. Quiere decir que oĩ dos seres distintos, peteĩ oproduci, ogenera bendición ha la otro oadministra ipo rupi ohasa ñandéve, que es el Hijo. Japáina lo mitã. Tremendo ko'ã, pero umíva peẽma ndéko la ikatúva ñañe'ẽ jaexplica ko'ápe, porque cosa más, más científica ikatu ñanohẽ pévavi. Quizá algún científico ojapóta nde la imba'épa la oikuaa upépe, alguno ko he'i, pero upéva ko jaitýma yvýre kuri. Ahecha che algunos comentarios he'i lo que pasó ahí no fue que una multiplicación sobrenatural, sino que se, mba'éicha piko he'i, se hizo demasiado mucho misticismo, sino lo que pasó allí fue que se juntaron los que tenían y invitaron a los que no tenían, pero no, no concuerda con lo que dice. Opa ñande ñakomentapáma kuri, mba'épe la, mba'éicha pio dos pan, cinco pan ha dos pira ndéko la ojetopa. Ya la cosa increíble, ha para pues la ndoroviái hetaitei. No, he'i no, péango lo mitã ombyatypánte he'i ojokolaborapánte he'i upépe, upépe oiko la multiplicación. No. Si vos atendés bien ahí, creo que estaba, a ver, voy a mirar un poco, en el 12, en Juan 6:12 creo que estaba, debemos pensar. Cuando hubieron saciado, dijo a sus discípulos, recoger los pedazos que sobraron para que no se pierda nada. Y cuando se hubieron saciado, dijo a sus discípulos, recoger los pedazos que sobraron para que no se pierda nada. 13. Recogieron pues y llenaron 12 cestas de pedazos que de los cinco panes de cebada sobraron. Ojo ahí. Versículo 13. Mboy mba'e ojapo hikuái, bueno, pembyatypa ñande ani oñehundi mba'eve, hago alimento, ha ikatu ha provisión del Padre, ha ñande ndajarekói hína kuri ko'ág̃a oĩ jacuidakuaa ñaministrakuaa la provisión. Entonces, pero versículo 13-pe la eanalizáramo he'i ombyaty hikuái ha omyanyhẽ 12 ajaka umi mbujape rembyrégui. Osẽ akue umi cinco mbujapégui. Moõgui osẽ umi completo umi pan omog̃uatãgue umi cíncogui. Cháva hína. Salió de esos cinco panes. No dice que, ah, salieron algunos, ndéiko mba'e eru, mba'éiko nde reko. Bueno, posiblemente esa era la idea de Andrés y algunos discípulos, pero no resultó porque nadie tenía de sobra nada. Pero avei, aún en la Reina Valera, eanalisa porãrõ verso 13-pe, he'i porãitei upépe. Ha guaranípe eleérõ iklarovéntema. 12 ajaka renyhẽ hemby hague la pan, ha umíva umi 12 ajaka renyhẽ pan hemby akue osẽ kuri umi cinco pángui, cinco mbujapégui he'i, imemby. Mba'éicha ojapo la imilagro Yahweh, por medio del Hijo, oprocrea pe omo ñantende hag̃uáicha omomembýicha, ofotocopia umi umi pan oĩva voi, umívagui onuhẽ. Por eso es multiplicación. Porque alguno me está diciendo, se dice que dice algunos comentarios he'i, y otros dicen he'i, que el término multiplicación se dice porque se juntaron de cada persona que tenía pan y de cada persona que tenía peces para alimentar a los que no tenían. Pero pa ñande ñakomentáma que era imposible. No, eso también es una forma de multiplicación, pero multiplicación he'ise oñemultiplika, oñemuña guaranípe. Ha che pe versículo 13-pe atopa que si realmente oñemuña, upe cinco pan imemby noĩta, ja'e porãse hag̃ua, oñemultiplika, oñemuña, ha upe do pira oñemuña. O sea, upe umi do pirágui osẽ jey la para todo. Mba'éicha ipota ha'e peẽme, ndikatúi umi jajapo matemáticamente. Ndaijéi ñande científico akãme upéva. Ha ko'ã comentarista oĩ alguno opaichagua rei, che ndaikuaái mba'éichapa ko'ã oñeconsidera la teólogo aja. Hikuái ko o mba'eichagua teología o mba'e la ocalculaba, porque taitei punto-pe ko ha'ekuéra ominimiza la poder del Padre. Cualquier comentario ojapo ha ojustifica osẽvaha naturaleza-gui jeýnte, por ejemplo pe maná, por ejemplo, ojapo hikuái he'i no upéva peteĩ namombyrýi upégui he'i ahecháti comentario hína. Oĩ peteĩ yvyraty he'i pyharekue upéva mandyjúicha osẽ chugui la capullo-kuéra ha ou la yvytu ha ombo'evatamína che. Y no hay evidencia de que la cosa fue así, mba'eichagua yvyra piko la sencilloiteí upéva, mba'eichagua yvyra piko la viernes peẽnte ipoty ha sábado opytu'u ha domingo ipoty jeýma la omongaru hag̃ua la gente. Na'ãme, péve kóva la nde respuesta. Ni che ndaimo'ãi che ave ko respuesta voíva umícha. Ha na'ãme, pévarema ha'e chupekuéragui, legalmente. Mba'eichagua yvyra piko ja la domingo, lunes, martes, miércoles, jueves, viernes peve ha'e oproduci la mba'eichagua yvyra tajogua ha sábado opytu'u ha upépe ikontrapekuéra jeýnte avei porque opytu'u ha yvyra jepe opytu'úta la sábado, si es que fue así. Pero ahí dice que ese maná caía desde el cielo, o sea, no, che irũ, hay cosas que hay que analizar desde el punto de vista de fe también, ndaha'éiko todo teórico, no todo literal, no, no, Se trata de que somos personas de fe. Por algo quedó registrado también eso. O si no, upéva la mitã la ojehu oñenfriapa porque no, tal historiador he'i upéva tal cosa, tal historiador, ha la historiador he'íva ko ojebasa en evidencia. Allá. No encontramos evidencia y entonces no pudo haber sucedido, entonces te parte de la Biblia ndaha'éi real. Entonces iko jaborrapáta, entonces mba'e oikóta péva rupi lo mitãgui la ho'ysãmba. Ju'i reviro'óiko chupe, en la fe. He'i ivaíma. Bueno, este, no, acá para mí, umi cinco panegui, verso 13 umi cinco panegui osẽ jey la pan hembyakue. Quiere decir que de esos cinco panes osẽkuri para los 5000. Ha umi hembyakue jeýnte ahí. Ha umi dos pirágui osẽ ahí umi omymatãmba'akue umi 5000-pe ha este hemby jeýnte ahí. Avei otro comentario he'i el número podía ser triple, he'i, ya que si uno solamente cuenta como dice en la escritura a los hombres, posiblemente este, dejó de contar a las mujeres y a sus hijos. Bueno, péva ñakomentáma ahí kuri, la, si es que fue así también, claro, más gloria y honra para el Todopoderoso, porque va a ser, no va a ser 5000 nomás, si cada hombre, bueno, ko ndaikuaáiko la enterovéva omenda ahí, oĩ ahí, que si no erétama, bueno, los 5000 hombres con su esposa son 10.000, pues ikatu oime oĩ viudo, oĩ soltero, pero bueno, esa es la opinión de cada uno allá. Otro he'i la palabra hombres designa ya a ambos géneros, ya que en, en, ¿cómo digo? Mira, en Génesis dice que Elohim creó al hombre a su imagen y semejanza, y sin embargo creó a macho y hembra, quiere decir que hombre, pe oike los dos, o sea, che la puedo que punto marã discutita la número. Ya, el milagro el tema ahí. Si ocurrió o no ocurrió. Pépe la iñimportanteve, chéve g̃uarã iñimportanteve nde eroviápa la poder del Todopoderoso ikatuha ojapo grande milagro nde vida-pe o no. O eréta che ahí algunos he'iháicha, no, péva peteĩ mitisimo'ínte, péva peteĩ narración reínte ikatu hag̃uáicha ñande jarovia que el Mesías es hijo. Entonces, Ha la poder, ha la fe, peẽme lo oĩta ho'ysãmba. Algo, algo persona que cuando empezaba recién de bárbaro orar por poco orar, yo recuerdo que oñeconverti ramo lo mitã che a ora og̃uahẽ umi tahýi umíva che mandu'áti plantación-pe ha lo mitã orágui che a ha al otro pe akẽkẽ ojagarrapaite peteĩ plantación ha heta oĩ ha oiko la oración en contra del akẽkẽ. Atĩ testimonio. Ha tĩ pyharéve. Ha ndo ndoapareséi al otro día, ya la, la, la noche siguiente, la mba'ejára oho orrevisa la plantación ha ndoúi la ndoapareséi, nunca más aparecieron los, el famoso akẽkẽ. Estaba destruyendo la plantación. Ha che ahecha upéva, che aĩ entre lo que estábamos orando ha che upéva ha'e mba'éichapa la ndéko emantenea upéva pe fervor. No puede ser con la ko'ág̃a alguno no, he'i ndaha'éi oĩngo cierto tal cosa, mi historiador. Amás que oestudia en vez que ijerovia mbarete oho kyvy kyvýicha he'ikua. Mba'éi upéva, disculpe la, la expresión. Pero che amigo mi he'íva ku nosotros tenemos que aprender a avanzar, no a retroceder. Ha che heta napeimemo'ãi alguno oĩ heta oĩ mba'e oĩ he'íva che mensaje-pe al final he'i mba'eichagua pastor Bionde he'i ere péa erovia amóva che naiméi oĩ ajesujeta hag̃ua la gente oipotáva. Che la che fe la he'íva la escritura. Ha adiferenciáta nde ha añerairõta nde la si es verdad, tiene razón. Pero si no es verdad y se falsificó y no está en la Biblia, upépe si añairõ. Pero ahora no puedo estar negando todo, bueno, acá fue misticismo, no, acá fue una idea nomás, no, ah, pero entonces ko al final mba'evete nde ejapomo'ãi. Y en este punto, muchos que están diciendo, bueno, péva peteĩ inarraciónte, entonces ha'e peẽme, pe nape'onrái al Hijo ha nape'onrái al Padre porque pe'apo'i la ipoder. Entonces, la misma cosa hetaiterei ojapóva pe Antiguo Testamento-pe que niegan muchos milagros allí, sino que supuestamente son narraciones nomás para que nosotros podamos estar al filo de la fe. Entonces, ¿qué clase de fe? Si estamos creyendo algo que no ocurrió. O sea, ñande ovende ñande teĩ mentira ha ñande jarovia. Cuidado con eso. Cuidado con eso. Entonces, che ahechaiti la milagro la che vida. Muchos dicen que ya no, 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 no pasa nada. Y bueno, ¿por qué? ¿Por qué? Va a analizar. Mba'ére yma ojesucede ha ko'ág̃a ndojesucedevéinte. ¿Qué te pasó? Mba'éiko ojehu nde? Nde eroviavéima la ymaguaréicha. O sea, ko'ág̃a nde ndechukovéma, ko'ág̃a nde erekóma la verdad ha la nde fe oho alampírũ. Mba'eichagua verdad pio upéva? No, siempre tiene que estar esos milagros, tiene que estar el poder de Yahweh, tiene que seguir ocurriendo milagros conforme a su voluntad. Esa es parte de la naturaleza de nuestra fe. Animo'ã oĩta hína pe che aikuaa hína heta comentario oĩ la ko'ág̃a omistiza hikuái la hetaitei mba'e la Nuevo Testamento-pe he'i la ndaha'éi upéicha que ndoexistiri voi kuri, upéva oñemoĩnte, no. Ñande japilláta la falsificado no falsificado ha che ha'éta peẽme, no hermano, upéva ndoexistíri kuri, upéva oĩnte ápe. Péva ápe ko jarekóvo la Biblia la ñande oindika ñande mba'épa la uno upéva ha otro he'i no péva oĩ si está en lo original. Eso se puso nomás para que nosotros podamos creer, pero es una simple narración. Entonces ndikatúigui la ñande upéicha ja ja jaroviapa la umíva. No, no es así, mi amigo. Bueno, este che arovia péva ojesucede hague. Sí, porque si niego que esto pasó, entonces, ojo, ág̃a amo último enegátama omborresucita hague omanóva, enegátama Lázaro resucita hague, como pasó con muchos. Al final ya onegáma hikuái al vivo Mesías o ha péicha toñepyrũ. Cuidado con eso. No, no podemos desmerecer lo que los méritos del Mashiach, que el Padre hizo por medio del Hijo también. Ya estoy, mira, ya, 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 ya hemos desmerecido lo mismo. Bueno, Japyta peve 13-pe. Capítulo, Juan capítulo 6 verso 13-pe japyta. Moõgui osẽmba ko'ã pane oporandúva ke lo mitã hína. Arrespondéma peẽme. De los cinco panes, ¿y de dónde salieron los dos peces? De los dos peces otra vez que estaba ahí. El Padre procreó por medio del Hijo. No es como se dice que oñembyaty, oñembyaty, que pea que no, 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 no. Aníke atĩ lo mitã jadevia la ñande fe. Oĩma lo mitã, ave ja moguahẽ japypy ñane rembiapo koteĩa aragua aguyjéke pe japysakápe, jajotopáta vokoieténte. Shalom, bendiciones, péa he'i ñande programa hérava Ka'ay ha Toralo, hermano. Shalom, hasta mañana. Los apóstoles se reunieron con Jesús y le contaron todo lo que habían hecho y enseñado. Jesús les dijo: Vengan conmigo ustedes solos a un lugar apartado y descansen un poco. Y es que tanta gente iba y venía que ellos no tenían tiempo ni para comer. Así que se fueron solos en una barca a un lugar apartado. Pero muchos que los vieron partir, los reconocieron y los siguieron a pie desde las ciudades, llegaron antes que ellos y se reunieron con él. Cuando Jesús salió de la barca y vio a tanta gente, tuvo compasión de ellos, porque parecían ovejas sin pastor, y comenzó entonces a enseñarles muchas cosas. El tiempo pasó y se hizo tarde, así que sus discípulos se acercaron a él y le dijeron: Ya es muy tarde y en este lugar no hay nada. Despide a esta gente para que vayan a los campos y aldeas cercanas y compren algo de comer. Jesús les respondió: Denles ustedes de comer. Pero ellos le dijeron: ¿Quieres que vayamos a comprar pan y les demos de comer? Eso costaría como 200 días de sueldo. Jesús les dijo: Vayan a ver cuántos panes tienen ustedes. Cuando lo averiguaron le dijeron: Tenemos 5 panes y 2 pescados. Jesús les mandó entonces que hicieran que la gente se recostara por grupos sobre la hierba verde. Y ellos así lo hicieron, formando grupos de 100 y de 50 personas. Jesús tomó entonces los 5 panes y los 2 pescados, y levantando los ojos al cielo los bendijo. Luego partió los panes y se los dio a sus discípulos, para que los repartieran entre la gente, y también repartió entre todos los 2 pescados. Todos comieron y quedaron satisfechos. Y con lo que sobró del pan y los pescados, llenaron 12 cestas. Los que comieron fueron como 5,000 hombres.